Un placer saludarles de nuevo, chicos. Les saludo Pian. ¿Por qué les saludo con Pian? Porque hoy vamos a meditar. Les voy a compartir una meditación que tiene que ver con el Qigong o el Qigong. No tiene que ver con el yoga. Pian es igual a Namaste. Es un saludo con respeto y amor al hermano. Pian es igual que Namaste. Abro palma izquierda porque la palma izquierda simboliza al dragón o al cielo. Cierro mi puño derecho porque mi puño derecho simboliza el tigre o la tierra y los 5 elementos. Cielo y tierra en unión. Yin Yang, dualidad, Yang. Así nos saludamos en el Qigong. Te lo comparto. Te hablo un poquito de lo que es el Qigong antes de entrar en la meditación. La práctica del Qigong, milenaria como la del yoga, nos enseña y nos recuerda que por el simple hecho de venir de la misma fuente, tenemos el derecho a ser felices, por el simple hecho que existimos. Y estamos hechos cualitativamente igual a la fuente, no cuantitativamente. Por ese simple hecho, tenemos todo el derecho a ser felices. Desgraciadamente, el ser humano a veces se autosabotea o se mete el pie para impedir esa felicidad. Y de verdad, amigos, que son las emociones. Las emociones es el paradigma del ser humano y es lo que le puede meter el pie para impedir esa felicidad. Una emoción bien equilibrada es igual a un pensamiento bien equilibrado y por ende a una manera de actuar equilibrada. Si empezamos a comprender nuestras emociones, si empezamos a comprender los cambios internos del cuerpo, porque cada órgano tiene que ver con una emoción y cada víscera, si empezamos a comprender los cambios de nuestro microsistema, podremos comprender más fácil los cambios del macrosistema. Recuerda que somos el microsistema del macrosistema y los mismos movimientos que surgen allá arriba surgen dentro del cuerpo humano. Lo que nos enseña el Qigong es que podemos construir nuestro ki o nuestra energía, construirlo, embellecerla, para que el universo te voltee a ver más pronto y te aviente los regalos que tú le pidas, o deseos. Me refiero a deseos materiales y espirituales. Solo que no sabemos pedir y no somos lo suficientemente atractivos para que nos volteen a ver. Lo que va a lograr la meditación del Qigong es fortalecer, construir y embellecer el ki o la energía. Va a equilibrar las emociones sobre todo y va a impactar a los órganos que, recuerda, tienen que ver con las emociones. Se recomienda inhalar por puras fosas nasales. Inhalas por fosas, exhalas por fosas nasales e igual las inhalaciones tienen que ser profundas y rítmicas. Vamos a entrar con los sonidos de la salud. Los chinos se dedicaron muchísimo tiempo a contemplar las cosas. Llegaron a la deducción que estos sonidos impactan benéficamente nuestros órganos, haciendo ese equilibrio de emociones, de manera de pensar y de manera de actuar. En la práctica pasada del yoga te hablé del Tantien bajo. Se aloja en la zona abdominal baja del vientre, en toda la zona baja abdominal. No se aloja en una zona especial, toda la zona baja. Pronto habrá un video detallando los Tantien. Te informo que no tiene nada que ver con los chakras. El Tantien bajo es un depósito de energía espiritual y física que ahí está. No vibra ni alto ni vibra bajo. Ahí está. Simplemente el ser humano tiene que hacer conciencia de que existe y podemos recurrir a él para fuerza física y espiritual.
Ahora entiendes un poquito por qué frotamos palmas en el yoga o en la clase que yo imparto sobre el vientre bajo. Lo que primero yo te recomiendo es erguir tu columna, abrir tu pecho, obviamente cerrar los ojos para meternos bien en el viaje. A partir de ahora se empieza a inhalar por puras fosas nasales, profundas y rítmicas. Y nuestra intención va a ser conectar con nuestro tantien bajo o con nuestro vientre bajo. ¿A qué voy con eso? Toda tu atención a partir de ahora la mandas a la zona baja de tu vientre, respirando por puras fosas nasales. Te voy a dar un tip si de repente llega un pensamiento ajeno. No luches con él. Yo te aseguro que la mente es imposible ponerla en blanco. Eso es imposible. Aquí la clave es mantener a la mente con un hilo conductor o con una secuencia. No pelees con ese pensamiento externo. Te doy un tip. Mándalo a la zona baja del vientre y visualiza el pensamiento o la situación en el vientre bajo y te prometo que así se va. No te agobies si al principio llegan proyecciones externas. La meditación es como las asanas de yoga. En la medida de que practiquemos, puliremos cosas. Hay gente que no soporta mucho estar con los ojos cerrados. Podemos utilizar un cronómetro cuando empecemos a concentrarnos en el tantien bajo. Si nunca has meditado, te aconsejo iniciar con 1 minuto, no más. Si vas a aumentarle tiempo semanalmente, auméntale de a 15 segundos. De verdad que van a hacer la diferencia. 30 segundos. Que claro, tú te conoces más que yo. Siéntelo. Obviamente conforme a la práctica, como las asanas de yoga, iremos subiendo el nivel del tiempo y soportar los agobios corporales. Después de que tú hayas decidido terminar de concentrarte en tu vientre bajo o tantien bajo, entramos con los sonidos de la salud. Yo te doy toda la información y aprovecha el video para anotarlos y estudiarlos y no tener que abrir los ojos. Te pido que visualices tus órganos pulmones. El color del pulmón es el blanco. El elemento del pulmón es el metal. El metal es un elemento muy importante en la medicina china. La víscera con la cual estará siempre ligado los pulmones es el intestino grueso. La emoción negativa de los pulmones es la tristeza. Su sonido de la salud es SH. Los vamos a pronunciar en la exhalación, alargándolo lo más que se pueda. Aire. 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 Solo los voy a pronunciar 3 veces. Tú los puedes hacer más veces, pero te recomiendo múltiplos de 3. O 3 veces, o 6 veces, o 9 veces, o 12 veces. Tú decides cuántas veces. La intención es que en un futuro tú puedas visualizar al mismo tiempo el color, el elemento, la víscera, que canta sonidos de la salud. No te agobies al principio, eso te lo va a dar el tiempo. Yo te recomiendo que te aprendas primero que nada el sonido de la salud, porque es el que vas a cantar. Después de pulmones, tratamos de conectar con nuestros órganos, riñones.
Según la medicina china, el color de los riñones pueden ser dos, el negro o el azul marino. El elemento de los riñones es el agua. La víscera con la cual estarán ligados siempre los riñones es la vejiga, y la emoción negativa de los riñones es el miedo. Su sonido de la salud, u-o, alargamos la o. Aire, u-o. Listo, recuerda, puedes hacer más vueltas. Conectamos con nuestro órgano hígado. El color del hígado es el verde. El elemento del hígado es la madera. La madera pesa mucho en la medicina china. La cúpula o la víscera del hígado siempre será la vesícula biliar. La emoción negativa del hígado es la ira y el enojo. El sonido de la salud del hígado es TS, alargando S, aire, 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 recuerda, puedes hacer más vueltas. El siguiente orden, conectando con órgano corazón. El color del corazón es el rojo. El elemento del corazón es el fuego. La víscera con la cual estará ligado siempre es el intestino delgado. La emoción negativa del corazón es la crueldad. Y su sonido de la salud, jau, jau, alargamos la u, aire, jau, aire, jau, aire, jau, de ahí conectamos con nuestro órgano vaso-páncreas. El color del vaso-páncreas es el amarillo. El elemento del vaso-páncreas es la tierra. La víscera con la cual estará ligado siempre es el estómago. La emoción negativa del vaso-páncreas es la sobrepreocupación. El sonido de la salud del vaso-páncreas es yu. J-U, J se pronuncia como Y. Alargamos U, aire, yu, aire, yu, aire, yu. Recuerda, te puedes hacer más vueltas. Culminamos con dos sonidos de la salud. Ya no son órganos, terminamos con órganos y vísceras ya. La práctica del Qigong nos enseña que existen meridianos de acupuntura extraordinarios. Extraordinarios porque son invisibles, pero eso no quiere decir que no estén ahí. Dos muy importantes. Triple calentador, se encarga de regular la temperatura del cuerpo.
Como no es un órgano, entramos directo al sonido de la salud. Y el sonido de la salud de triple calentador es H y latina. H se pronuncia como J, alargamos la I. Aire. Cerramos con el sonido de la salud del maestro de corazón o constrictor de corazón. Es otro meridiano extraordinario. El sonido de la salud del maestro de corazón es aire, Después de haber pronunciado sonido de la salud de maestro de corazón, sellamos práctica. Palmas sobre ojos rozando. Aire. Fuera el aire. Aire. Fuera el aire. Aire. Fuera el aire. Frotamos de nuevo. Palmas sobre riñones, los tocamos. Aire. Fuera el aire. Aire. Fuera el aire. Aire. Fuera el aire. Yo recomiendo 3 inhalaciones. Froto. Palma izquierda a la altura del tantien bajo, ya sabes de qué se trata. Sobre dorso derecha, rosa. En sentidos opuestos, giro palmas. 3 inhalaciones, 3 exhalaciones. Tercera exhalación. Cambiamos el sentido de círculos. Tercera exhalación, termino y froto. Palma izquierda, rosa corazón, índice derecho, masajea 20 de vaso gobierno. Es otro meridiano extraordinario de acupuntura o coronilla de cabeza. 3 inhalaciones, 3 exhalaciones y en la tercera exhalación cambiamos el sentido de círculos. Tercera exhalación terminas, frota palmas. Palma izquierda, rozando corazón, pulgar derecho, estimula entrecejo, que también es vaso gobierno, el mismo meridiano. Tercera exhalación, cambio el sentido de los círculos. Tercera exhalación, frotamos palmas. Palma izquierda a la altura del corazón rozando, a la altura de su dorso derecha rosa, pulgares rosa. Cuando tú decidas, sin abrir ojos, bajamos brazos. Aquí no hay shavasana ni postura fetal. Cuando tú decidas abrir ojos, adelante. Y un placer, chicos. Recuerden, bien.